muhta tari inge. Fokoko, Tafunsak luo, Lelu luo, Utwe se. Fokoko, yac me se lal inge pac. Fokoko, Kahsruhsr, Kahsruhsr. Fokoko, Rangrang, Rangrang. Taran, taran, second, second. Fokoko na pwacye. Sano kuht in wi pac ahkkahlwemye nuh sum. Nito ke final. Rita Nofko. Mukul. Som nuh se Kavika Abraham. Ahkluo, Tio Mike. Ahktolu, Smith Kinabaka. Sang sie pahs laltahl. Kuloh ma luhlahp, kahto. Ukwe. Tafunsak, utwelela, Tafunsak, Tafunsak, kuloh. El ukwelye Tafunsak ingena. Tafunsak in sifilpac ukwelye lelo. Amen, amen, kaing ukwe. Fokoko, tuhkuh nuh ke kihsrack sahflah. Tafunsak, lelo, Tafunsak, lelo. Utwe, Tafunsak, Tafunsak. Utwe se ingacn pa kuloh ke pacl ingacn. Lelo, Yaya, ukweye Tafunsak, kihsrack sahflah. Tuhkuh nuh ke suwohs se inge. Sano, tuhkuh, lelo, lelo, Tafunsak, lelo, Tafunsak, lelo, Tafunsak. Fokoko, lelo, Tafunsak, utwe. Kuloh ma luhlahp. Fokoko na pwacye. Fokoko kahsruh luhn tuhlihk we. Eslah puhla se met ke mita 400 luhn mukul. Som nuh sel Tio Mike, lelo. Ahkluo, som nuh sin Tafunsak, Konono Jackson. Ac ahktolu, som nuh sin Utwe, Joshua Robinson. Fokoko na pwacye, sang sipahsran laltahl kuh. Kuloh ma luhlahp. Fokoko. Puhla ahkluo, mita 400, mukul. Puhla ahkluo, mukul. Luhn acn Tafunsak. Luhn acn Lelo, Larson Mike, Juno Ele, John Likiyac. Nga pa som ingacn, pa som tari inge. Fokoko pac muhtwacwacack se lal inge. Tafunsak, lelo tolu pa ukwe inge. Tafunsak, lelo tolu pa ukwe inge. Fokoko na pwacye kahsruh lal inge. Tafunsak, lelo, lelo. Tafunsak. Fokoko, fokoko. Tahfuh sahflah pa ingacn, kihsrack sahflah. Tuhkuh. Kahto. Lelo se inge pa luhman ke sislah Tafunsak se inge. Fokoko. Kai, ukwe, kai. Tuhkuh, tuhkuh, tuhkuh. Tafunsak se inge itaiyakna, arulacna fokoko. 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 Eslah puhla ahkluo. Mukul, mita 400. Tafunsak. Carson Mongkoye, eslah. Ahkluo. Smith Kalamakun, Tafunsak. Ahktolu, Juno Ele, Lelo. Sang pac sipahsran lal an. Lwelah oasr Indian ingacn. An ma se Brisbane ke suk kac. Oasr Indian sacn. Kuloh ma luhlahp. Suhmaht. Ingena kuht ac sroang nuh ke ip luhn muhtwacn uh. Tafunsak se, Tafunsak tolu, Lelo se. Tafunsak tolu, Lelo se. Lelo se, Tafunsak se pa Amen met inge. Lelo se inge el eis muhta ye. Ingena. Ukwe, kaing, ukwe. Fokoko pac kahs luhn tuhlihk ahkosr inge. Lelu, Tafunsak. Lelu, el srackna us muhta, Tafunsak, ukwe. Tuhkuh, tuhkuh. Kahto. Kampare, kampare, kampare. Tuhkuh nuh ke kuhruh sahflah. Kuhruh sahflah an pa inge. Fokoko, fokoko. Kahto na pwacye kahs luhn tuhlihk inge. Kahto. Kampare, kampare. Fokoko na pwacye. Kahto, fokoko. Eslah puhla se met, 500 luhn muhtahl. Som nuh sel Stacia Erwin, Lelu. Ahkluo. Tafunsak, Amy Mongkoye, ac ahktolu, Patricia Angie. Oacyacpac som me. Arulacna fokoko na pwacye tuhlihk inge ke kahsruh. Kaing, kahsruhsr fokoko nohfohn na nuh sie kahsruh se inge. Tukun kahsruh se luhn tim Tanmoli inge, kuht ac ahkfahsrye medal presentation nuh ke triple jump ah. Tuhlihk tolu inge pa ingena ahluhkwelah kuhruh sahflah ke pila. Arlac fokoko pac kahsruh laltahl inge kwewana oacna sie. Tuhkuh, tuhkuh nuh ke kuhruh sahflah. Tuhkuh, tuhkuh, ke som, ke som, Isacn, fokoko, fokoko. Kampare, kampare, lihksreni, kampare, kuhtuh srihk lal ah, fokoko na pwacye kahs luhn tuhlihk inge. Eslah nampa sie, Sharon Mongkoye, Tafunsak, ahkluo. Amy, finne pwacye, 54.1. Ac sruok ke silver medal, som nuh sel Richie Skilling, Tafunsak. El oraclah feet 34.5. Ac sruok ke gold medal, som nuh sel Yosio Tony, Lelu. El oraclah feet 34. se ahkluo inge, TJ Joseph, Utwel. Ahkluo, Ken Jackson, Tafunsak. Ac ahktolu, Danny Maraga, Lelu. Final. nuh kwewa in pacl luhn tuhlihk ekahsr ingacn. Kuloh ma luhlahp, fokoko. Kuht ingena srwain nuh ke ip luhn muhtwacn uh, final ke 50 luhn muhtwacn. Tamuhlwel ahkosr ac Lelu se. Fokoko na nohfohn na. Lelu, Tafunsak. Amen. Lelu, Tafunsak luo emet inge. Amen. Amen. Fokoko. Kamare, kamare. Amen. Srackna amen. Lelu se, Tafunsak se emet inge. Lelu se ingacn kainglac kuhtuh srihk. Tuhkuh nuh ke kuhrak luo sahflah. Fokoko, fokoko na pwacye kahs lal ingacn. Tuhkuh nuh ke kuhrak sahflah an, pa inge, Lelu, Tafunsak. Lelu, Tafunsak. Kamare, kamare. Fokoko. Amen. Amen. Fokoko. Amen. Tafunsak. Lelu. Fokoko. Kahto na pwacye. Kahto. Pa som tari ingacn. Pa yac tari ingacn. Fokoko pac kwewa na. Tuhlihk muhtwacn inge. Fokoko kwewa. Kahto. Ayam se met. Sun. Sun. Tahfwelah. Fokoko. Kahto na pwacye. Tuhkuh nuh ke ayam ahkluo. Kahto. Fokoko. Ayam. Kai. Fokoko. Ukwe. Kahto na pwacye kahs luhn tuhlihk muhtwacn inge. Tuhkuh nuh ke ayam sahflah. Ayam sahflah. Muhta nuh ten. Mwet kuloh. Muhta nuh ten, tuhkuh. Tuhkuh, puhla sahflah se inge. Tuhkuh, tuhkuh, tuhkuh. Kahto. Kahto na pwacye, kuloh ma luhlahp sin tuhlihk muhtwacn fuhsr, kahto, mumatwe, arulacna kahto na pwacye sritacl lom an se inge. Kuht in kuh in akihlen ke kahlwem luhk ingena inge, Taula 4, Mansikata 4, Utwe, Tafunsak, ac Lelu. Kuht ac luhngse liye pac kahsruhsr na kahto lalos, ma elos ahkolah nuh ke ahksahfyeyacn lwen se inge. Muhtwacwacack ke starting inge, Marison, Kunolo, ac Titse. Starting el pahng nuh ke ahkolah. Ingena kuht ac Kuht ac sruhmuhn nuh ke medal presentation, nuh ke flag. Oasr pa ingacn ip luhn muhtwacn an pa ingacn, silver medal som nuh sin Tafunsak. Gold medal som nuh sin Lelu. Time luhn Tafunsak, 1.025, Lelu, 1.01. Sang sifacna luhn tuhlihk nuh kwewa ke team Lelu, Tafunsak, muhtwacn. Gold medal som nuh sin Tafunsak, 50.35. Sang sifacna luhn tuhlihk nuh kwewa ma oraclah sritacl se piacng ah. Kuloh ma luhlahp.